Tam sim no ces peb kuj tuaj txog ntawm no na, tab tom yuav mus dai ntawm no na. Pom lub txaj zos kauv no na yom, txaj zos kauv, kauv ua noj zis na yom. Lub txaj zos kauv, qhov chaw kauv kaw kaw zis no na. Txaj twm kaw xwb. Peb pab no tab tom tuaj mus de txiv mis. Tab hluas no nag hmo peb tuaj pw pob nram hlob Ntxoov Hawj lawv tsev na, tag kis no peb nyuam qhuav tuaj txog ntawm no xwb. Thab no yuam kev nraud na, rov qab dhia nraud los. No kawg teb chaws no mas cua laj ntxiag, cua nplawm ntws xwb. No kawg, sab nram no pom huab nti os. Cov no los, cov no lawv hu cas no? Txiv nyuj mis me na. Txiv nyuj mis cov no na, tsoom phooj ywg na. Cov no cov txiv nyuj mis toj siab teb chaws Suav. Tus no kuj tuaj de nyuj mis thiab puas yog? Yog, tuaj de txiv nyuj mis thiab, lawv tias txiv nyuj mis noj tuaj puas deb thiab? Deb kawg thiab. Lawv tias qab kawg no. Tuaj pob pem Suav no na yom. Tuaj ib chaw Suav. Rau qhov tias mus pem Suav tsis los, peb tuaj pem no. Cov txiv no yog ib cov txiv uas nyob rau av txias thiab av toj siab thiaj muaj na. Nyob rau peb zaj nram chaw qe nrad ces tsis muaj na. Txawm deb me ntsis los peb thiaj li txiav txim siab tuaj na. Nag hmo peb tuaj thaum tsaus ntuj, deb kawg li. Tuaj npleem tuaj npleem tuaj npleem nyuaj kawg na. Tam sim no tab tom tuaj txog ntawm tsob txiv nyuj mis no na. Tab tom pib de na, cov phooj ywg. De nyuj mis ces de li no ntag na. De li ob tug pom no es kawm nce lawm saud de es thoob puab de lawm. Ob yawg no tab tom nce. Yawg no ua tsis thwb xub lawm na, rau qhov tias ev kawm nce no tsis tau na. Yuav tsum yog ev lub hnab nce mas thiaj tau os. Tab tom de de txiv nyuj mis ncw tas xyoo no. Ib xyoos uas txiv nyuj mis ncw kawg. Ob yawg no rhiab rhiab hiab ces ob yawg no nce pob saum no na. Kuv mas kuv tsis ntshai hiab. Ncw tiag tiag kwv tij. Tsob no muaj ntsis qaub na, tej zaum yuav pauv mus de lwm tsob. Ncw npaum li no lawm. Lam cuam nrig xwb. Npaum li no lawm. Ncw npaum nkaus nplooj qhua xwb, nplooj qhua. Cov nplooj twb tsis npaum cov txiv na. Rawv ces rawv tas huv na. Tab tseem muaj ib lub txiv tswb nees, txiv kua las nyob saud thiab. Lub kheej kheej saum no na. Nej tuaj zaum no puas sab thiab? Tub, sab kawg. Sab plaws, muaj hiab, muaj hiab thiab. De nyuj mis ces de no na, nej sim ntsia na. Ncw npaum li no xwb na. Rov no ncw tiag tiag. Qab kawg tsob no na. Nej twb tsis tau noj dua kuj tuaj rau peb mas coj nej tuaj de kuj tau. Coj nej tuaj de pob pem zos Suav no. Tuaj li caij tsheb kab tias 1 xuab moos tawm na. Ncw npaum no cov kwv tij. Yus ces ua kiag no xwb, tuav kiag no ces npaws no xwb na. Lam peb mus khwv nyiaj khwv txiaj es yooj yim npaum no mas tsis nyuaj li. Tab sis mas tsis yog ntawd thiab ne. Tab sis ntsia kuv npaws no. Tam sim no peb de txiv nyuj mis los txog ntau qhov no na. Los txog ntawm Hlob Ntxoov Hawj teb no, Hlob Ntxoov Hawj yawm txiv teb no xwb, tsis yog Hlob Ntxoov Hawj teb os. Ces peb los nres tsheb no na. Peb nres tsheb no ces Hlob Ntxoov Hawj yawm txiv muaj ib lub pas ntses nyob no na. Ces peb pab no tab tom mus vos ntses na. Tuaj ces tuaj ua tub sab nyiag yawm txiv cov ntses noj na. Xyov yawm txiv kam tsis kam los tsis paub li na. Tab sis yawm txiv yog neeg siab zoo na. Yawm txiv yog neeg siab zoo xwb ces yawm txiv yuav tsum pub xwb. Neb mus nrawm nroos a, neb mus nrawm nroos mas thiab os. Neb pais nrawm nroos mas. Tub Npis toj siab. Siab li khiav yuav mus nram nroog ces koj tsij mus yawm ntses ntawd. Puas muaj cov ntses poom, muaj cov ntses poom, khaws ntses poom huv. Khaws cov pas. Ub, nti ntsuas qees ntag lauj. Ub, yog peb tug, plaub tug ntag lauj. Nqa thoob los lauj. Thaum tso tso puas coob? Coob coob, cov me me no thiab cov neeg pog tab kuv tias ntses poom, dag tias pas India. Nws txawj ua me nyuam thiab yom? Npaum no xwb txaus pom. Ib vag ntxiv. Tab txaus yom. Mas tus loj kawg. Txaus tsis txaus los pub kom txaus. Ua cov ntses no ua me nyuam kawg yom. Lub, cov pas hauv zoo no mas kuv, ntses ua me nyuam heev.